Huria ni Tuhanta, tabuka ma masuk partangiangan di bodi ari on, tapahohom ma rohanta, marende, maaf, tapahohom ma rohanta, martangiang na hohom ma hita satongkin. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, na marpungu do hita di borngin on, i ma borngin na parpudi di taon 2025 on. Ndang apala sadia leleng nari tinggalhononta ma taon 2025, jala bongot ma hita tu taon na imbaru 2026. Di ujung ni taon on, ringkot do marujiruji hita marningot pardalanan naung tabolus, huhut laos songon na paulak hosa loja laho manguduti pardalananta i. Antong, aha ma sisoarahononta tu Tuhanta pardenggan basa i? Marragam do angka na tabolus manipat di bagasan na sataon bolon on, ra atik tung sipata ganggu do rohanta marningot angka na maol di pardalanan ni ngolunta. Alai ingkon sai tongtong do golomonta, ia Tuhanta pardenggan basa i sai patupaonna do angka na dumenggan tu hita. Di Ibana ma hasangapon di saleleng ni lelengna, i ma hita golom laho papos rohanta manalpuhon taon on, dohot mangeahi taon na imbaru i. Dibahen i, rap ma hita mangendehon sangap di goarna i, tapangiar soaranta laho mamuji Tuhan i, marende hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga patar hangoluan i, jala nunga huida hami, jala nunga huhatindangkon hami, dohot hubaritahon hami tu hamu hangoluan na saleleng ni lelengna, na di lambung ni Ama i hian, jala naung patar di hami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, marroha ama do Ho tu hami halak pardosa na dangol on, ala ni dilehon Ho do Anakmu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhite sian Ibana. Na mangido ma hami nuaeng tu Ho, suru ma Tondim na badia i tu rohanami, asa manahan hami sahat ro di ujungna di bagasan haporseaon na sintong, jala asa martua hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. hamu ma patik ni Debata di parpunguan bodari ujung ni taon on, i ma na tarsurat di Mateus 28 ayat 20b. Ai ida ma, sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangula na hombar tu patikmi. Amen. Na basa do roham di ahu, o Jesus Tuhanki, diihuthon Ho ahu tu na dao mambuat rohangki. O Tuhan, hutopoti ma juhut na dosangki. Asi roham sai sesa ma di Ho ma tondingki. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Di taon on marhite induk ni huriam HKBP digoari do taon transformasi. Na patut do hita mamangke tingki on laho patupa rujiruji di dirinta, boha do pangalahongku, pambahenanku, pangkataionku, maradophon dongan jolma nang keluarga? Boha ahu di ulaonku, songon i nang ngolu parhuriaonku, lam ture do manang ndang? Ala ni asi ni roham Tuhan, di ujung ni taon on, andorang husalpuhon hami, lehon ma habisuhon di hami, laho mananda hahurangannami, laos marsitutu paubahon i. Tandai ma ahu, sungkapi ma dohot rohangku. Uji ma ahu, pamanat huhut ma damangku. Olo ditanda Ho ahu Debata. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni angka dosanta. Satongkin do hutadingkon Ho, alai papungupunguonku ma Ho muse marhitehite asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohingku satongkin maradophon Ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku Ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Amen. Tung na muba roha. dibaen Tuhanki, dung Jesus maringan di hau. Nunga sonang au on, tung dame rohangki, dung Jesus maringan di au. Dung Jesus maringan di au. Dung Jesus maringan di au. Tung na sonang do au, dung tu Jesus au laho, dung Jesus maringan di au. Haroro na hutagam ndang uhum tahe, dung Jesus maringan di au. Dohot au mangartohap di sangap muse, dung Jesus maringan di au. Dung Jesus maringan di au. Dung Jesus maringan di au. Tung na sonang do au, dung tu Jesus au laho, dung Jesus maringan di au. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di parpunguan bodari ujung taon on, i ma na tarsurat di 1 Samuel 7 ayat 2 sahat tu ayat 14, tajaha ma marsikat sorin. Dung i olat ni ari pangulonan ni poti i di Kiriat Jarim na nia laonna, arga 20 taon lelengna, sai margudompong roha ni sandok Israel mangihuthon Jahowa. Jadi dipaholang halak Israel ma angka Baal dohot Astarot, jala sasada Jahowa dioloi nasida. Dung i ro muse hata ni si Samuel: Maruhut ma sandok Israel tu Mispa, asa huondion hamu tu Jahowa. Jadi marluhut ma nasida tu Mispa, jala ditahui aek, diusehon muse tu jolo ni Jahowa, jala marpuasa nasida sadarina i, angka ninna huhut disi: Nunga mardosa hami dompak Jahowa. Asa si Samuel do manguhum halak Israel di Mispa. Alai dung dibege halak Pilistin naung marluhut halak Israel di Mispa, nangkok ma angka raja ni halak Pilistin dompak Israel. Jadi dibege halak Israel barita i, mabiar ma nasida maradophon halak Pilistin. Jadi ninna halak Israel ma tu si Samuel: Unang ma ho mansohot joujou tu Jahowa Debatanta, mangondihon hami, asa dipalua hami sian tangan ni halak Palistim. Dung i uju mamelehon pelean situtungon i si Samuel, marrongoman ma ro halak Palistim laho marmusu dompak Israel. Alai mangkuling ma ronggur mansai gogo sadarina i dibahen Jahowa mangalo halak Palistim, gabe guntur nasida laos talu maradophon Israel. Jadi ruar ma angka baoa ni Israel sian Mispa, jala dilele halak Palistim, jala ditaluhon nasida sahat ro di toruan i Betkar. Dung i dibuat si Samuel ma sada batu, jala dipatindang di holangholang ni Mispa dohot Sen, jala dibahen goarna Eben-Eser, jala ninna do: Rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita. Jadi tarjempol ma halak Palistim, jala ndang be ro nasida tu partalpahan ni Israel. Jala sai dialo tangan ni Jahowa do halak Palistim, saleleng mangolu si Samuel. Jadi mulak ma tu Israel huta angka na nilahang ni halak Palistim sian Israel, olat ni Ekron sahat ro di Gat, nang angka luat humaliang i dirampas Israel sian tangan ni halak Palistim, gabe mardemak ma Israel tu halak Amori. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Jahowa do haposangki na mangapoi rohangku. Na patiurhon dolangki bulus dibaen langkangku. Sonang tongtong rohangki non binaen ni Debatangku. Patik na do lomoku. Ndang dung dihalupahon ho sude na holong roha di ho, ai sai dapot sado na tau apul-apulna. Tung sonang do dibahen ho na sai tongtong porsea maloas sian jea. Tatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa, na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tubu na bernit di pahuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanum, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek surgo, laho hundul siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tudosan i. Huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Sunggul-sunggul di hita, parjolo, taingot ma patupahon partangiangan keluarga di pukul 00.00. Tapake ma tata ibadah na naung tajalo manang naung dibagihon. Na paduahon, marsogot, ari Kamis 1 Januari 2026. Tapatupa do partangiangan awal tahun, tahun 2026, jala masuk ma pukul 10. Jala holan sahali ibadah do marsogot. Alani i ria ma hita ro di partangiangan marsogot. Boti ma, marende ma hita. Jesus Raja di huria, na porsea na badia, pasupasu ma au on, sai sungkuni ma rohangku mangihuthon Ho Rajangku, pargogoi ma au tongtong, pargogoi ma au tongtong. Di hamu amanami dohot inanami, naposo bulung, remaja nang anak sekolah minggu, parjolo pasahat hami ma tu hita, horas ma di hita saluhutna. Amang dohot inang dohot naposo bulung, Di bagasan tingki on, hupandar hami ma, manang hupasahat hami ma, songon barita jujurta on, panghobasion di bagasan taon 2025, sekaligus kita mencoba untuk mengevaluasinya dan mencoba untuk boleh melihat ke depan. Songon on ma na boi hupasahat hami, amang dohot inang. Ala dison adong 103 halaman, ndang pola sude. Angka na ringkot i pe annon hupasahat hami tu hita. Sampai di sini Tuhan menolong kita. Ebenhaezer, 1 Samuel 7 ayat 12. Itulah yang patut juga kita sampaikan sebagai bentuk rasa syukur kita, bahwa kita boleh tiba di penghujung tahun 2025. Itu semua karena berkat dan kemurahan Tuhan di dalam kehidupan kita, bukan semata-mata karena kekuatan dan kemampuan kita dalam menjalani hari-hari yang kita lalui. Tanpa Tuhan, kita tidak ada apa-apanya. Dan tanpa Tuhan juga, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Oleh karena itu, jikalaupun kita dapat meraih kesuksesan baik dalam pekerjaan, studi, maupun pelayanan, seharusnya tidak membuat kita menjadi tinggi hati, sebab kita menyadari akan campur tangan Tuhan dalam meraih keberhasilan atau kesuksesan. Di bulan yang lalu, kita dikejutkan dengan peristiwa bencana banjir dan longsor yang terjadi di beberapa daerah, seperti Sibolga, Tapanuli Tengah, Aceh, dan Sumatera Barat. Peristiwa banjir dan tanah longsor mengajak kita untuk merenungkan sikap dan perlakuan kita terhadap bumi yang dipinjamkan oleh Tuhan untuk kita diami. Kita harus bertobat mengeksploitasi bumi ini. Dengan pertobatan ekologis ini, maka kita sesungguhnya kita sedang mencegah dari bencana alam yang lebih besar oleh karena ulah kita sendiri. Kita bersyukur jikalau pimpinan HKBP sangat concern terhadap lingkungan hidup. Semangat pimpinan HKBP ini seharusnya juga menginspirasi kita untuk betul-betul memperhatikan lingkungan dan sekitar kita, termasuk dengan upaya paperless yang kita galakkan di tengah-tengah gereja kita ini. Dalam perjalanan gerejanya HKBP, kita patut bersyukur boleh terus eksis dan berkarya. Itu semua oleh karena kemurahan dan kasih Tuhan saja yang memampukan. 3 tahun sudah era baru di gerejanya HKBP dengan sistem sentralisasi keuangan ternyata bisa berjalan dengan baik meskipun belumlah sempurna. Masih banyak hal yang harus dibenahi agar lebih baik ke depannya. Sehingga seluruh gereja HKBP di seluruh dunia ini boleh terlayani dengan baik dengan kehadiran pangula na gok tingki, walau di gereja sekecil apapun itu. Kita doakan juga pimpinan HKBP dapat semakin memajukan gerejanya HKBP dan menyempurnakan sistem sentralisasi keuangan HKBP ke arah yang lebih baik. Tetapi juga dibutuhkan kesungguhan dan keseriusan dari seluruh jemaat HKBP untuk mendukung program sentralisasi keuangan agar tetap dapat berjalan dengan baik. Puji Tuhan, sampai kemarin saya melihat sentralisasi kita bulan Desember sampai dengan 141%. Mauliate ma di Tuhanta, jala mauliate di hita, angka amang dohot inang, di semangatta laho manumpahi huriana HKBP. Termasuk juga tidak luput di dalamnya HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, yang senantiasa mencoba berkomitmen untuk turut serta berkontribusi dengan melalui pelayanan maksimal yang dilakukan se-Resort Bandung Tengah ini. Puji Tuhan, dengan melihat komposisi pelayan penuh waktu tiga orang di Resort Bandung Tengah ini, ditambah dengan pengembalian BPSK ke Resort Bandung Tengah, bahwa kita masih bisa berkontribusi setiap bulannya. Meskipun sistem sentralisasi keuangan telah diberlakukan, namun hal itu tidak membuat surut dan semangat kita dalam pengembangan pelayanan gereja kita, dan juga turut serta berpartisipasi dalam setiap kegiatan gereja, termasuk untuk tingkat distrik dan juga untuk tingkat PGI atau oikumene. HKBP Bandung Reformanda sebagai salah satu gereja yang ada di Kota Bandung haruslah terus berbenah diri dari seluruh sisi, termasuk dari segi administrasi, pelayanan koinonia, marturia, maupun diakonia. Melalui pemutakhiran database online gereja kita, sehingga gereja kita dapat menemukan jumlah jemaat yang fix. Meskipun tujuan utama bukan hanya menyangkut secara kuantitas, namun kerinduan menciptakan pelayanan yang berkualitas melalui berbagai talenta dan kemampuan yang dititipkan Tuhan kepada seluruh jemaat HKBP Reformanda. Mulai dari anak-anak, remaja, pemuda-pemudi, dan orang tua, dan partisipasi kehadiran jemaat setiap minggunya, maupun dalam pertangiangan dan juga PHD kategorial. Keberhasilan dalam pelayanan tentu tidak terlepas dari dukungan seluruh jemaat, baik melalui doa maupun partisipasi kita semua. Kita juga patut bersyukur jikalau melalui HKBP Bandung Reformanda, dalam bulan ini telah lahir pos pelayanan HKBP Indramayu dan telah menggagasi Natal warga Batak di Indramayu yang dihadiri lebih kurang 250 orang Batak. Dan kita bersyukur jikalau kita dapat berkumpul di gereja ini di ibadah penutupan akhir tahun 2025. Kita mensyukuri berkat dan pertolongan Tuhan dalam menjalani tahun 2025. Pasti banyak pengalaman, suka maupun duka, senang maupun susah sepanjang tahun ini. Namun tangan Tuhan tetap bekerja, menemani dan menyertai serta menguatkan kita, sehingga kita tidak kalah dan menyerah sebesar apa pun badai gelombang dalam kehidupan kita. Karena itu, patutlah kita berseru, "Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya." Amang dohot inang, hupasahat hami ma adong na gabe poin-poin na mansai ringkot di tonga-tonga ni pelayanan ni hurianta HKBP Bandung Reformanda. Jikalau kita menyaksikan dari segi statistik, seperti di kebaktian Minggu, amang dohot inang, rata-rata kehadirannya adalah 550 sampai dengan 600 jiwa. Molo dietong rata-rata Januari sahat tu Desember. Nah, tidak kelihatan, itu dia statistiknya. Nah, kemudian, amang dohot inang, molo tung pe metmet songon i, boi do tabereng, nga dikirim ate, di stua sektor, i ma angka berita juru taon, dari jumlah jemaat sampai dengan hari ini, amang dohot inang, dan naposo bulung, database gereja kita 1.161 halak. Jadi rata-rata kehadiran ibadah berarti 550 sampai 600, berarti olat ni 50% dope. Tentu ini menjadi PR dan tugas besar bersama. Yang kedua, amang dan inang, kebaktian anak sekolah minggu itu diperhitungkan rata-rata setiap minggunya 78 orang dari 143 anak yang terdaftar di database jemaat kita. Itu juga masih menjadi pekerjaan besar yang harus kita perjuangkan, amang dohot inang. Dung i kebaktian remaja, rata-rata kehadirannya 28 orang dari 78. Berarti piga persen ma i, amang dohot inang? Nah, jadi molo adong dope angka ianakhonta, amang dohot inang, maka kemudian mari kita suruh dohot angka pahompunta ate, asa ro nasida rap bersama di tonga-tonga ni kebaktian, baik sekolah minggu maupun juga di remaja. Partangiangan sektor, amang dohot inang. Partangiangan sektor pada tahun ini boleh berjalan dengan baik. Meski kita juga masih harus bergumul dan juga memperjuangkannya, amang dohot inang. Tahun ini sektor RAP pelaksanaan partangiangan 10 kali. Jumlah KK jemaatnya 90 KK. Dung i sektor Dago 10 kali, jumlah jemaatnya 55 KK. Sektor Cipaganti 10 kali, jumlah jemaatnya 62 KK. Mabanselti empat kali dari jemaatnya 79 KK. Bumsil, Bumi Siliwangi, lima kali dan jemaatnya ada 15 KK. Kemudian sektor Pajajaran sembilan kali, jemaat KK-nya ada 21 KK. Dung i Sarijadi enam kali, kemudian kehadiran ada enam kali dari 24 KK. Efrata enam kali dari 28 KK. Amang dan inang, denggan ma nian on gabe perhatian di hita ate. Molo nangkin adong 10 hali, ba tatingkathon ma ate. Nga hupeop hami motto di dongan parhalado, so tung talu di hita parhalado manghobasi. Harus siap kapan saja dan di mana saja ate. Ba molo boi, ba nangkok ma nian dua hali lipat ate na manjabui, na rade manjabui. Amen. Ba songon na nenget amen na, berarti penghujung tahun on. Manang nga mulai marpikir, ba ada tutu. Amang dohot inang, boi do tabaen manjabui partangiangan dua tolu keluarga ate. Na dung i asa martiga be boi lam torop angka amang dohot inang. Na boasa hudok songon i, nunga rade hami. Angka panditanta dison, hami na dua, tamba amang pandita saut, tamba muse pandita na pensiun, lapatanna adong opat. Molo ibaen hamu pe hari Jumat i opat, ba siap do hami. Tamba muse adong na magang di hita ate. Ba jadi dohononku ma, so tung talu hamu di ruas ate. Molo di hami parhalado nga siap be ekstra jala nga rade be, sadihari pe dipangido hamu laho manguluhon partangiangan. Karena itu, mari kita bersama-sama amang dohot inang. Dung i na mangihut tidak hanya partangiangan secara onsite, dung masuk hami tu huria on, hubege hami ma ruas ni hurianta, ndada holan di Bandung sekitarna. Alai adong ma on na di Cirebon, adong ma on di Jakarta, bahkan adong ma na di Jerman, adong na di Brunei tugas. Alani gabe taulahon ma i ma partangiangan sektor parserahan dengan Zoom. Jala di bagasan taon on nunga taulahon i sampai dengan empat kali. Nah, alani, boha do untuk berikutnya, angka amang dohot inang, kita akan tetap lakukan, termasuk anak-anak jemaat kita yang ada di luar, amang dohot inang, mari kita sampaikan tentang link Zoom sehingga mereka bisa ikut serta juga dalam partangiangan sektor parserahan juga. Dung i na dua tiga, pendalaman Alkitab transformasi yang digagasi oleh distrik, puji Tuhan bahwa semuanya boleh berjalan dengan baik sampai dengan empat kali. Dua opat, pembinaan parhalado, pinuji ma Tuhan i, ala boi do mardalan pembinaan parhalado di ari na salpu dengan topik bertemakan parhalado yang bertransformasi. Jala i do harapanta. Jala nunga dibereng hamu amang dohot inang, parhalado HKBP reformanda ate. Nga mulai tarida parbue ni transformasina ate. Amen. Bah, songon na ninget amen na. Bah, na so dilala do, boha do tutu. Bah, harapanta boi lam tangkas ate. Dung i, kemudian kelompok tumbuh bersama berjalan dengan baik, pemahaman Alkitab, naposo bulung amang dohot inang, nanti saya akan lebih rincikan lagi. Mauliate ma, molo di PHD ni seksi perempuan, sampai dengan opat, adong PHD Ina Hanna, PHD Pesue Abigail, PHD Ina Kamis, PHD Pesue Ruth, boi mardalan dohot denggan saluhutna. Ba, puji Tuhan, ba lam tatingkathon ma kehadiran songon i dohot pesertana ate. Lam torop ma angka na asing, angka amang, angka inang, boi ma dipillit na dia. Songon i tung mansai nihalashon do patanangkon hata ni Debata di seksi ama na marsitutu laho menggumuli hata ni Debata. Jala secara statistik pe, puji Tuhan, boi semakin bertambah. Dung i na so talu muse patanangkon hata ni Debata seksi lansia. Mauliate ma di semangat ni angka lansia ni hurianta. Usia bisa tua tetapi semangat tetap. I ma, i ma tabereng antong. Jadi angka na so mandaftar, angka na so gabung dope, ba dohot ma ate. Asa martiga be rap hita mangguruhon hata ni Debata. Songon i dohot sermon guru sekolah minggu boi mardalan. Dung i na mangihut 2-11, mauliate ma di Tuhanta marhite kerja keras tarlumobi di bagian IT-ta, Refro, bagaimana renungan harian HKBP Bandung Reformanda sudah mengupayakan yang terbaik marhite inovasi renungan. Molo na lewat i holan parhalado, parhalado na marende, dung i parhalado pasahathon hata ni Debata, sonari nunga diikutsertakan dengan jemaah juga, baik dari kategorial atau mungkin dari sektor untuk ikut serta di bagasanna. Songon i dohot angka sermon guru sekolah minggu, dohot panduan khotbah sekolah minggu, tong nunga tapatupa. Songon i kebaktian dua bulanan boi mardalan denggan, mauliate ma di Tuhanta. Dung i renungan Simeon siaran ganup hari Kamis boi mardalan dohot denggan. Sahabat doa dan kebaktian doa pagi juga boleh berjalan dengan baik. Sakramen, baik baptisan kudus, songon i perjamuan kudus, boi mardalan dohot denggan. Dung i pelayanan pastoral, manopot angka ruas ni huria, rap dohot parhalado, Mauliate ma di Tuhanta, boi mardalan denggan. Sonari sahat ma tu dewan dan seksi. Pinuji ma Tuhan i molo di piga-piga angka ulaon parkobasion i boi mardalan denggan, mulai sian belajar sidi, naik sidi, dung i dohot angka na asing dope na dipatupa di tonga-tonga ni pelayanan di hurianta. Amang dohot inang, secara khusus hupasahat hami ma di hita parhalado, sermon parhalado, mauliate ma di Tuhan i, molo paihut-ihut hami, mulai masuk dari 1 Juni 2025, boi mardalan denggan jala boi na menghadiri rata-rata 25 orang dari 31 seluruhnya. Na ba nialashon do di haringgason, di parsitutuon angka dongan parhalado laho menggumuli hata ni Debata. Laos nihalashon do haradeon ni angka dongan parhalado calon sintua di halaman 15 yang bagian operatornya. Nah, adong ma sahat tu nuaeng sia halak calon sintua di tonga-tonga ni hurianta on. Jala nialashon do molo dongan parhalado boi sahat tu na masuk tu purna bakti. Nah, adong dua halak di bagasan taon on na mangujungi pangkobasion nasida, jala boi berakhir dohot denggan. Songon i mansai nialashon berbagai kegiatan na dipatupa, baik kebaktian dohot pesta ulang tahun huria dan resort yang ke-14 tahun di tahun 2025 on. Songon i nang pardalanan mutasi, pinuji ma Tuhan i, boi mardalan dohot denggan. Songon i pesta huria, mauliate di dukungan saluhutna hita angka amang dohot inang. Termasuk na pinasahat hatiha i adalah salah satu tujuan pesta gotilon adalah untuk pengadaan rumah dinas dari pendeta fungsional. Jala mauliate di Tuhanta, nunga tapillit angka ruas ni hurianta laho gabe panitia, laho manguduti ulaon i angka amang dohot inang. Baik melakukan kajian terhadap rumah dinas yang akan dibeli atau mungkin yang akan dibangun. Las rohanta molo perayaan Natal dohot Advent boi mardalan denggan, jala boi mardalan dohot di bagasan kondisi na dame. Nang pe adong piga-piga huria ni donganta na marungkil jala pola ndang diloas laho beribadah Natal, tong ma i gabe bagian parungkilonta. Jala sian tonga-tonga ni Natal na tapatupa angka amang dohot inang, mauliate molo boi hita patupahon bakti sosial, i ma tu Yayasan Toba Tapanuli Natura dan kemudian HKBP Hutabalang Pinangsori yang berdampak atas banjir tersebut. Songon on ma statistik ni ruas ni hurianta angka amang dohot inang. Dari segi KK-nya, nangkin nunga hudok. Nah, RAP 90 KK, dengan jumlah jiwa ama ina naposo 282 jiwa. Dago 55 KK dengan jumlah jiwanya 180 jiwa. Cipaganti dengan 62 KK dengan jumlah jiwanya 172 jiwa. Mabanseltim 80 KK dengan jiwa 246 jiwa. Efrata 28 KK dengan jumlah jiwa 91 jiwa. Bumsil 15 KK dengan jumlah jiwa 39 jiwa. Dung i Pajajaran, sektor Pajajaran 21 KK dengan jumlah jiwa 65. Sarijadi 24 KK dengan jumlah jiwa 86. Alani total KK ni hurianta 375 KK dan jumlah jiwa 1161. Amang dohot inang, masuk ma hita tu angka program dewan dohot seksi. Tung mansai nialashon do molo di koinonia na parjolo bagian sekolah minggu, sude angka program i boi mardalan dohot denggan. Taringot tu pembinaan, pelayanan tu angka ianakhon sekolah minggunta, mulai sian pelayanan ganup mingguna, songon i dohot angka kegiatan-kegiatan yang lainnya. Holan na gabe catatan amang dohot inang, ro di saat tu nuaeng ada sembilan orang guru sekolah minggu, masih ada dua yang magang tadi dari sembilan itu, sehingga tujuh yang memegang kelas, Dan mengingat jumlah kehadiran sekolah minggu di setiap minggunya, maka dirasakan sangat perlu untuk menambah tenaga pengajar guru sekolah minggu, amang dohot inang. Boi do sian hita natoras laho parsidohot di bagasanna. Dung i na paduahon untuk seksi remaja. Mauliate ma di piga-piga program boi mardalan denggan, mulai sian ibadah padang, dung i marhite ibadah Natal remaja, khusus bagi remaja, boi mardalan denggan, jala boi dipatupa na patoluhon mardalan denggan i ma penelaahan Alkitab khusus bagi anak-anak kita remaja. Mansai nialashon do marhite dukungan dohot topangan dua mahasiswa na magang di tonga-tonga ni hurianta on. Oleh karena itu, maka kemudian kami berpikir betapa perlu untuk menambah calon pelayan khusus bagi sekolah minggu dan juga bagi remaja dan bagi naposo, supaya bisa terlayani dengan baik. Mauliate, ala latihan paduan suara remaja juga boleh berjalan dengan baik dan bisa menyumbangkan lagu puji-pujian di tonga-tonga ni kebaktian Minggu. Dung i, tu seksi naposo bulung, amang dohot inang, sihol rohanami bahwa boi sai tasungguli angka ianakhonta naposo bulung, amang dohot inang, supaya bisa bersama-sama bergabung di dalamnya. Karena apa? Karena kami melihat ketika ibadah dilaksanakan PA, ketika di gereja jumlahnya sangat minim, hape secara statistik jumlahnya sangat banyak. Alani do gabe diupayahon ma pelaksanaan PHD naposo bulung itu dilakukan di rumah-rumah jemaat yang ada anaknya naposo bulung. Dengan harapan, dengan tujuan mengajak anak yang ada jemaat di situ untuk boleh ikut serta di dalamnya, gabe bergabung dohot naposo bulung. Songon i nang nihalashon do marhite PA na dilaksanakan sekali 2 minggu, dung i adong ma muse PA naposo bulung NHKBP Dago yang juga melaksanakan PA sekali sebulan. Tahirim amang dohot inang nang naposo bulung, supaya bisa PA bersama mungkin satu kali 3 bulan, sehingga bisa tetap terbangun keakraban di bagasanna. Dung i na paduahon na gabe pergumulan adalah menyangkut tentang paduan suara, tentang koor. Ala dibahen nasida, dipasahat nasida adalah menyangkut tentang orang dan juga tentang pelatihnya. Harapan nami, ala godang do dison angka talenta ate, na martalenta marende, ba dilehon ma tingki, pingkiran dohot gogo, asa marhite gabe boi mardalan denggan. Mauliate molo kegiatan olahraga humas, kemudian rapat, seminar, kemudian PMB, kunjungan, Natal naposo bulung, boi berjalan dengan baik. Songon i nang pelayanan di seksi perempuan di bagasan sataon on, angka amang dohot inang, puji Tuhan, kalau saya melihat dari segi aktivitasnya, ada sampai dengan 23 kegiatan daripada kaum perempuan, seksi perempuan. Godang ni angka ulaon, godang ni kegiatan. Mauliate ma di angka ina ate. Nang pe godang angka sipingkiran nang di jabu, alai disangahon dope manjalo bohal, dung i gabe ikut serta di dalam berbagai kegiatan na dipatupa di tonga-tonga ni pelayanan di tonga-tonga ni hurianta on. Kemudian seksi ama, angka amang dohot inang, mauliate di piga-piga kegiatan, termasuk di bagasanna na dipatupa, ada konser mini, kemudian sermon ama distrik, walaupun tambahan, tetapi siap juga, dan kunjungan gereja, dohot angka kegiatan-kegiatan olahraga na asing, songon i nang PHD, dohot latihan koor. Mansai nialashon ma, ba tatangiangkon ma, sai bertahan ma boi denggan songon i torus ate, bahkan boi lam meningkat. Songon i nang untuk amanature, mauliate di pelaksanaan PA, songon i mengisi di tonga-tonga ni ibadah, di tonga-tonga ni hurianta. Dung i seksi lansia, mauliate di setiap Jumat boi mardalan dohot denggan penelaahan Alkitab di seksi lansia. Bahkan dipangido nasida dope, hape nga masuk minggu Advent, dipangido nasida dope, ndang boi amang pandita dohot PA muse tapatupa, hape minggu Advent. Dung i didok ma, ala pangaradeon tu Natal do hita. I ma semangatna amang dohot inang ate, lansia. Na so boi do dua hali saminggu dang i, alani sihol ni rohana dohot semangatna laho pajumpang. Songon i nang keberhasilan marhite mengikuti lomba tortor, boi gabe juara dua, lansia ni sian tonga-tonga ni hurianta. Dan tidak ketinggalan berbagai kegiatan program distrik yang lainnya yang dilakukan dan diikuti oleh angka lansianta, angka amang dohot inang. Dung i masuk ma hita tu Dewan Marturia. Songon na hudok hami nangkin, piga-piga program na mardalan, Sabat Doa, Renungan Simeon, dohot na asing, boi mardalan denggan, kemudian ditambah lagi dengan i ma na hugoari hami nangkin, di bagasanna zending eksternal, mambuka pos parmingguan, i ma di Indramayu na humaliang. Dung i seksi musik, mauliate di Tuhanta, holan mansai ringkot laho menampung, mengakomodir potensi-potensi anak-anak jemaat kita sesuai dengan talentanya, maka kemudian bisa kita libatkan di dalam berbagai pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Mauliate molo di bagasan piga-piga bulan on nga mardalan tong pelatihan musik tradisional Tagading oleh nang sintuanta, i ma melatih angka ianakhonta, remaja dohot sekolah minggu, sehingga anak-anak kita boleh melayani dengan musik tradisional. Dung i na mangihut bagian sian Marturia, paduan suara Glorius, di piga-piga kegiatan na diulahon nasida, kunjungan gereja, songon i turnamen golf, songon i malam puji-pujian, dohot latihan koor dohot angka na asing, boi mardalan dohot denggan. Opat tolu, Dewan Diakonia, i ma mulai sian seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, na dohot angka na asing, angka amang dohot inang. Na huida hami sian laporan na dipasahat Dewan Diakoni, las do roha marhite gerak cepat ketika adong ruas ni hurianta na marsahit. Partisipasi jemaat ketika adong ruas ni hurianta na marujung ngolu. Nah, bagaimana jemaat kita boleh hadir dan menunjukkan rasa empati. Demikian juga dengan seksi pendidikan, marhite pemberian bantuan pendidikan, dohot beasiswa, dohot angka ulaon na asing. Dung i 434, mungkin mansai ringkot amang dohot inang kita berbenah, jala marlojong adalah seksi kesehatan. Hubereng hami potensi di jemaat kita ini sesungguhnya cukup banyak dari sudut medis juga. Jala nga coba hami mangkatai tu piga-piga dokter ruas ni hurianta, dung i mangkatai dohot BPG, dung i adong ma diskusi, boha do laho mambahen klinik di tonga-tonga ni hurianta. Paling tidak bisa buka di hari Minggunya untuk boleh melayani jemaat kita. Songon i do seksi kemasyarakatan boi mardalan denggan marhite koordinasi lingkungan dohot angka koordinasi rap dohot angka warga masyarakat sekitar. Dung i majelis perbendaharaan, tim ibu rumah tangga, nialathon do marhite partisipasi pangkobasion nasida di tonga-tonga ni hurianta on. Songon i dohot Reformanda Production yang mempersiapkan segala sesuatunya sehubungan dengan IT di tengah-tengah hurianta on. Ba tatangiangkon asa marhite gabe boi tong mardalan dohot denggan angka amang dohot inang. Dung i udut muse angka amang dohot inang, songon i dohot bagian sian di bagasanna, i ma taringot tu laporan Badan Pembangunan Gereja. Ada beberapa pekerjaan yang dilakukan pembenahan secara fisik. Nah, mansai tahalashon do marhite aha na diulahon nasida di tonga-tonga ni perbaikan secara fisik dohot angka rencana program kerja di tahun 2026 di tonga-tonga ni hurianta on. Amang dohot inang, molo na asing nai boi ma tajaha, dung i masuk ma hami tu penutup, baru pinasahat ma annon tu inang bendahara ate. Demikianlah berita jujur tahun 2025 ini kami sampaikan. Kami menyadari bahwa berita jujur tahun ini masihlah jauh dari sempurna. Belum semuanya anggota jemaat berperan aktif melakukan tugas dan panggilannya. Tahun depan harus lebih baik dari tahun ini. Terlebih di tahun 2026, ada banyak pekerjaan besar yang harus kita kerjakan. mensukseskan Tahun Pengajaran Iman di tengah-tengah keluarga oleh HKBP, yang menunjukkan betapa perlunya membangun keluarga yang kokoh, yang tentu saja harus dilandasi oleh firman Tuhan. Di tahun 2026 ini juga, kita perlu mendukung parmingguan di HKBP Lembang. Songon i dohot di HKBP Sumedang kita sudah mulai, yang sepertinya agak stagnan. Dan juga pos pelayanan HKBP Indramayu, agar tetap semangat dan boleh tercapai apa yang dicita-citakan. Marsangkap do, molo diloas Tuhanta tahun 2026, memiliki tanah dan bahkan membangun rumah, membangun gereja di Indramayu kota. Selain itu, gereja kita juga sedang mengupayakan balik nama rumah dinas Jalan Blitar nomor 19 dan pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Marilah kita mendoakannya agar dapat berjalan dengan baik. Hidup ini sesungguhnya singkat. Kita tidak tahu akan batas kehidupan kita masing-masing. Bisa saja tahun depan mungkin akan menjadi tahun terakhir untuk melakukan hal-hal baik dan pelayanan kita dalam hidup ini. Karena itu, mari kita tidak menyia-nyiakan kesempatan yang dianugerahkan Tuhan kepada kita masing-masing. Akhirnya kami menyampaikan, selamat menjelang tahun baru 2026. Tuhan menyertai kita semua. Pimpinan Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Pandita Agus Victor Sidauruk. Songon i ma barita jujur taon di tonga-tonga ni hurianta, amang dohot inang naposo bulung. Horas ma di hita. Ya, selamat malam, amang inang semua. Minta waktunya sebentar untuk kita membacakan laporan keuangan gereja kita HKBP Bandung Reformanda. Yang kami hormati pendeta resort kami, Amang Pendeta Sidauruk, dan juga Amang Pendeta Fungsional, Pendeta J. Sormin, segenap sintua atau parhalado, dan seluruh jemaat yang kami kasihi, Bapak Ibu, pemuda-pemudi, dan juga simpatisan yang pada saat ini beribadah di gereja kita, dan juga yang melaksanakan live streaming di tempatnya masing-masing. Kami akan menyampaikan laporan keuangan huria kita sepanjang tahun 2025. Yang kami laporkan di sini ada dua, yaitu laporan keuangan, ya, sentralisasi, kemudian yang kedua laporan keuangan gereja kita. Laporan keuangan sentralisasi. Huria telah melakukan kewajiban dalam penyetoran persembahan sentralisasi ke pusat, dan tahun ini adalah tahun 2025, kita tahun ketiga kita dalam menerapkannya, di mana persembahan yang tergolong dalam 11 item persembahan terbagi menjadi dua, yaitu 55% ke pusat dan 45% tinggal di huria. Dan untuk tahun 2025, kantor pusat masih menetapkan gereja kita pada golongan kategori D dengan setoran rata-rata ke kantor pusat per bulan adalah sebesar Rp62.507.279. Dan pada tahun 2025, gereja kita memberi setoran ke pusat rata-rata sebesar Rp48.184.349 ribu rupiah per bulan, yaitu angka ini dapat terakhir kami catat per 29 Desember 2025. Berarti untuk tahun 2025 ini, gereja kita melakukan setoran rata-rata per bulannya masih di bawah target yang ditentukan oleh pusat. Pada tahun 2024, di mana huria kita melakukan setoran rata-rata per bulan sebesar Rp41.655.103 rupiah, maka tahun ini kita mengalami kenaikan dalam penyampaian persembahan sentralisasi ke pusat. Dan berdasarkan data dari 3 tahun tersebut, maka kemampuan rata-rata sekitar 560.927.206 rupiah per tahun, atau sekitar 46.743.933 rupiah per bulan. Dan kita semua berharap untuk tahun yang datang, target yang ditetapkan oleh pusat dapat tercapai melalui dukungan dan partisipasi kita semua. Kemudian nomor 2 adalah laporan keuangan di gereja kita HKBP Bandung Reformanda. Laporan ini merupakan rangkuman angka-angka yang sudah disampaikan di warta jemaat setiap ibadah Minggu. Yang kami informasikan adalah laporan keuangan huria berdasarkan gabungan dari tiga buku rekening bank, yaitu Bank Mandiri, Bank BRI, dan Bank BNI, yaitu sebagai berikut. Saldo awal tahun 2024 per 31 Desember 2024 sebesar 302.710.098 rupiah. Kemudian penerimaan persembahan sebesar 2.365.641.379 rupiah. Kemudian pengeluaran dana sepanjang tahun 2025 adalah sebesar 2.300.634.753 rupiah. Sehingga saldo akhir tahun 2025 per tanggal 29 Desember adalah sebesar 367.716.724 rupiah. Sehingga terdapat surplus dana tahun 2025 ini, yaitu sebesar 65.006.626 rupiah. Kemudian yang kami sampaikan adalah informasi mengenai pelean tahun. Di mana pelean tahun ini kita mengucap syukur, dalam pemberian pelean tahun kita mengucap syukur pada Tuhan atas penyertaan Tuhan sepanjang hidup kita, dan pelean tahun merupakan pelean yang wajib dari jemaat untuk mendukung setiap pelayanan dan kegiatan gereja. Sampai dengan tanggal 30 Desember tahun 2025, jumlah jemaat yang telah melaksanakan kewajiban membayar pelean tahun sebanyak 286 KK dari 365 KK. Artinya masih ada dari kita semua yang belum menyetorkan pelean tahun. Namun realisasi pelean tahun telah mencapai 78% dari total jemaat yang terdaftar. Huria mengucapkan terima kasih atas partisipasi jemaat dalam melaksanakan kewajibannya, baik kepala keluarga maupun naposo dewasa yang sudah memberikan persembahan pelean tahunnya ke gereja. Namun untuk tahun yang akan datang, seluruh keluarga dan juga naposo dewasa yang sudah bekerja juga boleh berkomitmen untuk memberikan pelean tahunnya. Kemudian yang kami sampaikan adalah pelean bulanan. Sampai dengan tanggal 30 Desember 2025, jumlah jemaat yang telah menyampaikan pelean tahun, pelean bulan masih relatif kecil. Namun dengan begitu tetap huria mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat yang telah berkomitmen memberikan persembahannya per bulan yang disampaikan melalui gereja. Dan untuk tahun yang akan datang, bagi seluruh jemaat diberikan kesempatan untuk mengambil bagian memberikan pelean bulan kita per bulan, tentu dengan sukacita dan rela hati. Demikianlah laporan keuangan yang bisa kami sampaikan. Semoga Tuhan yang Maha Pemurah memberkati setiap persembahan dan menuntun pelayanan gereja kita di tahun yang akan datang. Namun dalam kesempatan ini, kami juga mewakili pendeta dan parhalado mengucapkan terima kasih yang tak terhingga untuk seluruh jemaat dan juga seluruh simpatisan yang setia menyampaikan persembahan terbaiknya kepada gereja, baik dalam pelean minggu, pelean tahun, pelean bulan, ucapan syukur, maupun persembahan pesta-pesta yang tentu bukan jumlah yang kecil. Demikian juga persembahan yang disampaikan dalam bentuk tunai maupun transfer atau melalui QRIS yang disukai oleh segenap naposo bulung. Kami mengucapkan terima kasih karena huria sangat bersyukur atas kemajuan teknologi yang Tuhan berikan sehingga memudahkan jemaat dalam menyampaikan persembahan untuk mendukung pelayanan gereja. Kami juga berterima kasih untuk seluruh panitia dalam tahun ini dalam menjalankan kepanitiaannya, yaitu baik dalam panitia pesta gotilon maupun pesta HUT yang telah memberikan waktu, pikiran, dan tenaga dengan penuh tanggung jawab untuk menghimpun dana yang cukup besar untuk pelayanan. Untuk tahun yang datang, tentu kita semua boleh mempersiapkan pelean gotilon kita, tentu dengan jumlah yang lebih baik lagi, tetap dengan hati yang penuh syukur dan penuh iman. Kemudian, kami memohon maaf untuk akhir tahun ini, di mana kami terdapat banyak kekurangan untuk menjalankan tugas-tugas kami dalam mengelola keuangan selama satu tahun ini. Semoga kami dimaafkan, dan untuk ke depannya kiranya Allah Bapa tetap menyertai kita, seluruh parhalado dalam pelayanan, juga diberikan hikmat dalam pengelolaan keuangan dan dalam penyusunan anggaran, boleh efisien, tepat guna, demi kemuliaan nama Tuhan. Semoga berkat Tuhan tercurah atas kita semua, Bapak, Ibu, segenap naposo bulung dan juga simpatisan, tetap sehat dan tetap semangat, diberikan kecukupan rezeki oleh Tuhan, sehingga Tuhan mengizinkan kita semua untuk melayani dan juga untuk dilayani, mendukung setiap kegiatan gereja, baik ikut serta dalam kepanitiaan dan juga kegiatan gereja lainnya, dan juga untuk dukungan dana. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Salam hormat kami semua dan selamat menyambut tahun baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Di pardalanan Jesus di joloku, holong ni tanganMi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap hon au. Huboto do tangkas manoguonMu, diiringiring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalanku. Togu ma au jonok tu lambungMi. Sahat ma hita tu acara mandok hata, na parjolo i ma sian utusan ni ruas, hudutu sian on utusan sian parhalado. Shalom. Shalom. Yang kita hormati bersama Amang Pendeta Ave Sidauruk, Amang Pendeta J. Sormin, seluruh sintua dan juga jajarannya, serta yang kita kasih dan saya kasih seluruh jemaat HKBP Reformanda yang diberkati oleh Tuhan. Pertama, marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Bapa di surga yang senantiasa memelihara dan menyertai kita, juga mengasihi kita. Khususnya pada sore dan malam hari ini kita diberikan kesempatan untuk berkumpul bersama dan beribadah pada akhir tahun ini untuk mengucapkan rasa syukur kita. Amang Inang dan jemaat HKBP Reformanda yang dikasihi oleh Tuhan, tidak terasa tahun 2025 akan segera berlalu. Tahun ini mungkin bukan tahun yang baik bagi kita atau tahun yang mudah bagi kita. Ada suka, ada duka, ada tawa, ada tangis, ada keberhasilan, ada juga kegagalan. Namun, kita juga secara pribadi mungkin mengalami pergumulan-pergumulan, baik itu pergumulan secara ekonomi, pergumulan kekeluargaan, dan mungkin juga dalam segi kesehatan. Namun di HKBP Reformanda yang kita cintai bersama ini, tentunya dengan segala dinamika yang ada, kita merasakan bahwa kita tidak berjalan sendiri. Kita memiliki keluarga rohani yang saling mendoakan dan juga menguatkan kita masing-masing. Kita pun memiliki semangat dan persekutuan yang kuat untuk saling menopang, sehingga akhirnya kita sama-sama dapat melewati tahun 2025 ini. Oleh sebab itu, tidak ada salahnya kita semua mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua amang pendeta kita, yaitu Amang Pendeta Sidauruk dan juga Amang Pendeta Sormin, begitu juga terhadap rekan-rekan atau parhalado sintua di gereja kita ini yang setia dan membimbing kita dan memberikan makanan rohani bagi kita di sepanjang tahun ini. Tentunya kerja keras dan ketulusan mereka semua adalah berkat yang luar biasa bagi pertumbuhan iman kita di gereja kita ini. Jadi mauliate ma tu Amang Pandita dohot tu hamu sude angka sintua nami di bagasan sadari on. Amang Inang, memasuki tahun yang baru, besok tanggal 1, mungkin beberapa jam lagi, sekarang jam 6, sekitar 6 jam lagi. Mari kita melangkah dengan keyakinan bahwa jika Tuhan sudah menuntun kita di sepanjang tahun 2025 ini, Dia pun juga yang akan menuntun kita di tahun depan, di tahun 2026 nanti. Kiranya sebagai jemaat di HKBP Reformanda kita ini, HKBP Reformanda semakin bertumbuh dalam kasih, semakin solid dalam pelayanan, dan menjadi terang yang nyata bagi sesama. Akhir kata, atas nama kita semua, ruas HKBP Reformanda, saya mengucapkan selamat menyongsong tahun baru, 1 Januari 2026. Kiranya damai sejahtera Allah menyertai kita senantiasa. Tuhan Yesus memberkati kita sekalian. Horas ma. Horas ma. Horas ma di hita sudena. Horas. Tu hamu ruas ni HKBP Bandung Reformanda na marminggu berkebaktian pada saat ini. Dohot angka dongan nami sahaporseaon na ro sian angka huria na asing na kebetulan marminggu, markebaktian nuaeng sadari on. Mauliate ma Tuhanta, boi hita muse marpungu di botari on dalam rangka penutupan tahun 2025. Mauliate ma di amanta Pandita Resort, Pandita Agus Sidauruk, dohot Pandita Fungsional, amanta Pandita Sormin. Nunga taula na sataon on. Ndang dope tahe, Amang Sormin ndang dope sataon, Amang Sidauruk pe ndang dope sataon. Alai mauliate ma, sude upayamuna na dua mambahen HKBP Bandung Reformanda on semakin baik ke depan. Jadi, mudah-mudahan makin ke depan makin baik lagi. Mengakhiri tahun 2025 on, parhalado HKBP Bandung Reformanda sepakat do hami mandokkon asa hami ma sebagai ketua Dewan Diakonia untuk memberikan kata penutup mengakhiri tahun 2025 on. Jadi sebagai ketua dewan do ahu mangkatai. Sintua na sebagai ketua dewan. Dan kebetulan ahu ma anggo pembicaraan seharusnya adalah yang tertua. Alai dua nai ndang marminggu sadari on, ndang markebaktian sadari on. Jadi ahu ma na tertua ketiga. Dua nai ma ginjang umurna, parhalado ni Reformanda, ahu ketiga yang tertua. Jadi ibana gabe ahu ma pillit muse. Jadi hujaha ma saotik ate songon aha, kata perpisahan 2025 menuju 2026. Tahun 2025 perlahan menutup ceritanya, perlahan tapi pasti. Tinggal sekitar 5 jam 50 menit lagi, kita akan masuk kepada tahun 2026. Ada senyum, didokkon amang sian anaknya, sian ruas, ada tawa yang tercipta sebagai ungkapan sukacita. Dan ada pula air mata yang jatuh sebagai tanda dukacita dan kesedihan yang kita hadapi selama tahun 2025. Biarlah semua itu kita syukuri sebagai kenangan yang indah selama mengikut Tuhan pada tahun 2025 ini. Begitu juga tadi, banyak rencana yang belum terwujud dan kiranya kita harapkan itu semua pada tahun 2026 ini dapat terwujud dengan baik. Tadi Amang Pendeta sudah membacakan songon berihe ate, ringkasan ni segala kegiatan, ringkasan ni segala apa ya, segala pangulaon ni huria on tahun 2025. Banyak yang sudah dilakukan oleh huria ini melalui pimpinan Amang Pendeta Sidauruk dan bantuan oleh Amang Pendeta, Pendeta apa, Pendeta fungsional Amang Sormin. Atas nama parhalado, kami ucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat yang sudah mendukung terlaksananya program dengan tuntunan Roh Kudus. Bukan karena kekuatan kita, tapi tuntunan Roh Kuduslah yang menolong kita sehingga semuanya selama tahun 2025 dapat kita laksanakan. Kami sebagai sintua sudah berusaha semaksimal mungkin dengan ketulusan hati dan penuh pengorbanan, baik kami sintua maupun calon sintua yang ada. Memberikan tenaga kami, pikiran kami, mungkin hal lain seperti materi untuk pelayanan di huria ini. Biarlah semuanya itulah untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk kemuliaan pribadi kami para sintua atau para parhalado, tapi sungguh kita persembahkan untuk kemuliaan Tuhan. Kalau kita dengar tadi dengan baik apa yang sudah dijelaskan oleh Amang Pendeta Resort waktu membaca beri, tentu kami merasa banyak kekurangan yang kami, apa, kami miliki. Kami hanya bisa berusaha dan menyerahkan supaya Tuhanlah yang menolong kami untuk hal itu. Oleh sebab itu, apapun kekurangsempurnaan kami parhalado, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh ruas HKBP Bandung Reformanda. Biarlah kekurangan kami itu juga bisa menjadi evaluasi buat kami ke depan. Kiranya untuk tahun 2026, marilah kita saling mendukung dalam pengerjaan Tuhan dan senantiasa melangkah memasuki tahun yang baru dengan tetap setia berjalan bersama Tuhan. Marilah kita hidup beriman dalam kasih dan pengharapan dan ketaatan kepada firman-Nya. I ma jo sian hami, asa unang maginjanghu, nga bosan hamu, ya kan do. Sian nangkiningan nga, au pe nga bosan, nga holsoan nangkiningan. Jadi tabo muse beri nga holsoan, jadi songon holsoan pe muse. Selamat mengakhiri tahun 2025 dan selamat menuju atau tahun 2026. Kita akan meninggalkan tahun 2025 ini dengan sukacita kepada Tuhan. Horas ma di hita saluhutna. Mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa yang kami kenal melalui Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang baik, Bapa yang penuh kasih, segala hormat dan kemuliaan kami panjatkan ke hadirat-Mu Tuhan, buat kasih karunia, berkat yang Kau berikan di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, Engkau telah lahir ke dunia ini membawa terang bagi kami, sehingga kami mampu berjalan di dalam kegelapan ini karena terang kasih firman-Mu Tuhan sebagai bekal kami menjalankan hari-hari kami. Ya Tuhan Allah, Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, di penghujung tahun 2025 ini kami sungguh bersyukur atas penyertaan-Mu yang sungguh luar biasa di dalam kehidupan kami. Banyak peristiwa yang kami alami di tahun 2025 ini, ya Tuhan, suka maupun duka, satu per satu bisa kami lewati. Dan jika sampai sekarang, Tuhan, kami bisa hadir ke rumah-Mu yang kudus ini di akhir tahun 2025 ini, itu bukan karena kekuatan kami, itu bukan karena kehebatan kami, tetapi karena kasih-Mu, Tuhan, di dalam sukacita kami, di dalam dukacita kami, kami mampu bertahan karena Engkau yang memberi kekuatan kepada kami. Untuk itu, Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami, Tuhan, sehingga kami boleh melihat waktu yang begitu berharga yang Engkau berikan di dalam kehidupan kami. Dalam setiap musim Engkau ada. Dalam setiap peristiwa di kehidupan kami, Engkau selalu hadir. Engkau selalu menolong dan menopang kami. Dan kami meyakini itu semua, Immanuel, Allah yang menyertai kehidupan kami. Ya Tuhan Allah yang penuh kasih, sumber pertolongan kami. Kami berdoa, Tuhan, di akhir tahun 2025 ini, yang sebentar lagi kami akan memasuki tahun yang baru, tahun 2026. Kami percaya, sebagaimana Engkau menjaga dan memberkati kehidupan kami di tahun 2025, maka di tahun 2026 Engkau pun akan menjaga dan memberkati kehidupan kami. Engkau adalah Allah yang tak pernah berubah. kini dan selamanya. Engkau tidak akan pernah meninggalkan kami. Ya Tuhan, setiap program di HKBP Reformanda, mulai awal tahun 2025 hingga akhir tahun 2025, semua boleh dapat berjalan dengan baik. Kasih-Mu yang begitu besar di gereja ini, ya Tuhan, kiranya senantiasa Engkau memberkati dan mencukupkan. Engkau juga memberkati hamba-Mu, Tuhan, para pelayan-Mu yang melayani di HKBP Bandung Reformanda ini, Tuhan. Engkau memberikan dan melebihkan kesatuan hati kami dalam pelayanan, supaya nama-Mu semakin dimuliakan. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat jemaat-Mu, mulai dari anak sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, inahana, sampai lansia. Kiranya Engkau menyertai, memberkati, memberikan kesehatan, memberikan panjang umur kepada jemaat HKBP Bandung Reformanda. Banyak pengharapan yang kami inginkan dan impikan dalam menjalani tahun 2025 ini. Tapi semuanya, ya Tuhan, kami hanya bersandar kepada-Mu. Nama-Mu saja yang kami sebut dan kami andalkan. Ya Tuhan Allah Bapa kami, kami berdoa, Tuhan, buat cuaca ekstrem akhir-akhir ini, yang mana telah terjadi bencana banjir dan longsor di mana-mana. Kami berdoa, ya Tuhan, buat dunia ini yang telah diterpa bencana alam. Semua itu karena keserakahan kami manusia yang tidak menjaga ciptaan-Mu. Ampuni kami, Tuhan. Biarlah melalui peristiwa krisis iklim ini, kami semakin menyadari, kami semakin bisa menjaga alam ciptaan-Mu. Kami berdoa buat saudara-saudara kami yang tertimpa bencana alam. Tuhan, kuatkan dan teguhkanlah mereka, ya Tuhan, di dalam menghadapi cobaan. Tuhan, kiranya yang memberkati kehidupan mereka, supaya mereka tetap berpengharapan kepada-Mu dan tetap bersandar kepada-Mu, Tuhan. Tuhan Allah Bapa kami, kami berdoa juga buat bangsa dan negara kami, negara Indonesia. Mulai dari pimpinan tertinggi Bapak Presiden beserta wakil, para menteri, sampai jajaran paling rendah. Tuhan juga kiranya yang memberkati mereka. Biarlah mereka bekerja hanya mengandalkan Engkau saja, ya Tuhan, dan takut akan Engkau. Kami juga berdoa, ya Tuhan, buat gereja HKBP. Tuhan kiranya senantiasa yang menyertai juga memberkati, mulai dari pucuk pimpinan Ephorus HKBP sampai kepada pelayan-pelayan-Mu yang melayani Engkau. Biarlah kasih-Mu yang senantiasa menyertai pelayan-Mu di gereja ini. Engkau limpahkan roh hikmat dan bijaksana, sehingga nama-Mu semakin dimuliakan dan nama-Mu semakin dikenal banyak orang dan percaya pada-Mu saja. Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga, dan yang tidak pernah timbul di dalam hati kami, semuanya telah Engkau sediakan. Terima kasih, Tuhan. Dengarlah, ya Tuhan, doa kami ini. Sebelumnya, ya Tuhan, hapuskan segala dosa dan pelanggaran kami, supaya kami layak untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Di dalam nama-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobus ahu, dipaias Ho rohangku, gabe soranganmu ahu, ingananmu rohanami, tondimi manggohi i, pangke dohot ngolunami, gabe hulahulam i. Naeng huhatindangkon hami hagogoonmi tongtong, paluahon na pardosa nang parjahat na bolong, ingananmu rohanami, Tondimi manggohi i, pangke dohot ngolunami gabe hulahulami. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti jala mangarajai roha nang pingkiranmuna be ganup marsadasada, mangasahon Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, parjolo pasahatonnami tu angka ianakhon ni ruas ni hurianta, mungkin na ro, dohot ruas na ro, ba selamat datang, selamat beribadah, i ma di ibadah akhir tahun, parpunguan bodari ujung tahun, di bagasan tingki on. Amang dohot inang, hata ni Debata na mamangkulingi hita, i ma di parpunguan bodari ujung tahun, i ma dienet sian surat ni apostel Paulus na paduahon tu huria Tesalonik, bindu 3, ayat 16 ro di sahat tu ayat 18, marhite topik, didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hita. Kasih karunia Tuhan menyertai kita. Songon on ma didok hata ni Debata di hita. Alai manongtong jala mangimpas ma damena dilehon Tuhan sipardame i tu hamuna. Didongani Tuhan i ma hamu sudena. On ma tabingku sian ahu si Paulus, na sinurat ni tanganku. Songon i do somal tanda tanganku di nasa surathu. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma hamu sudena. Dalam bahasa Indonesia, dan Ia Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus-menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Salam daripadaku Paulus. Salam ini kutulis dengan tanganku sendiri. Inilah tanda dalam setiap surat. Beginilah tulisanku. Kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kita menyertai kamu sekalian. I ma sahat ni hata ni Debata di hita. Amang dohot inang, kita menemukan tadi kata-kata damai sejahtera. Menarik, dalam pembukaan konstitusi UNESCO dikatakan seperti ini. Karena perang dimulai dari dalam pikiran manusia, di dalam pikiran manusialah pertahanan perdamaian harus dibangun. Marhite pandohan i paingothon hita angka amang dohot inang, kuncinya adalah pikiran kita, hati kita. Apakah hati kita damai dalam melihat sesama atau sebaliknya? Sogo rohanta, benci hian rohanta. Molo boi nian, na so boi do olo pajumpang pintor dipamate ate. Alai ni sogo ni rohana. Daripada sai pajumpang ninna rohana kan. Nah, itu menjadi peringatan bagi kita, baik dalam perdamaian atau perang, tentu saja amang dohot inang, aut sugari ni sungkun tu hita sude, ama dohot ina dohot naposo bulung. Dia do pillitonta, mardame do manang berperang? Dia do pillitonta ate? Bah, songon na nenget suara i. Boha angka amang, mardame do tehe? Mardame. Boha angka inang, mardame do? Unang pala ibereng amanta i. Boha naposo bulung, mardame do? Tentu berdamai. Betapa sukacitanya dalam kehidupan kita ketika dengan damai maka kita merasa nyaman. Dengan damai maka kita merasa tenang, dengan damai kita maka bisa bersahabat, boleh saling membangun, boleh saling menopang, boleh saling mendukung. Alai sebalikna amang dohot inang, Ketika perang, maka kemudian yang adalah kebencian. Molo boi, unang diida, unang dibereng, dang i? Nah, molo boi, alai ndang boi dang. Dang i dohononta bahwa dunia ini kecil. Dang i? Nah, apalagi molo pola sampe sahuria muse dung i ndang mardame, ndang marsaor, marmusu, bah tentu sangat rugi sekali. Maka kita menemukan dua sifat, dua karakter yang berbeda ketika perang dalamnya adalah lahir dari kebencian, lahir dari upaya menyingkirkan, membunuh, menghabisi, dan sebagainya. Tentu saja yang ada di situ adalah sifat-sifat yang buruk, sifat-sifat yang jelek, yang berupaya menyingkirkan sesamanya. Menarik sekali, seorang John Calvin mengatakan, ketika Paulus menyebut Kristus seperti nats tadi, sebagai Tuhan damai sejahtera, itu berarti bahwa kedamaian sejati itu bersumber dari persekutuan yang intens dan kontinu dengan Kristus di dalam kehidupan kita. Maka ketika kita hendak berdamai dengan sesama, maka di dalamnya harus ada persekutuan yang intens. Harus ada persekutuan yang kontinu dengan Kristus di tengah-tengah kehidupan kita, maka kemudian kita akan mengerti, memahami dengan baik apa itu perdamaian. Karena kita belajar dari Kristus, Sang Juru Damai, yang mendamaikan kita dengan Allah. Bahkan Dia sampai memberikan hidupnya dan dirinya. Itu yang menarik tadi, amang dan inang naposo bulung, ketika dikatakan di ayat 16, "Dan Ia Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahtera-Nya terus-menerus dalam segala hal." Tadi disebutkan, amang dohot inang, terus-menerus. Ndang mamereng partingkian, ndang mamereng situasi, tetapi terus-menerus. Persoalannya, apakah kita mau menerima damai yang terus-menerus yang dari Kristus itu dalam kehidupan, di kehidupanta, ngolunta, atau malah sebaliknya? Sehingga akar persoalannya adalah kembali kepada kitanya sendiri. Pikiran kita tadi disebutkan tadi, hati kita dalam merespon, menyikapi terhadap sesama kita di tengah-tengah hidup kita. Apakah kita mereka anggap sebagai sahabat, sebagai teman, atau sebagai rival, atau sebagai saingan yang harus disingkirkan dan yang harus dibinasakan di tengah-tengah kehidupan kita sebagai manusia? Nah, ini menjadi sebuah tantangan yang serius yang dihadapi oleh jemaat pada waktu i, amang dohot inang. Apakah yang terjadi pada waktu itu di tengah-tengah jemaat Tesalonika bukanlah situasi kondisi yang baik-baik saja di dalam pengalaman daripada umat tersebut? Di situlah diuji bagaimana, apakah mereka menerima kasih daripada Kristus itu di dalam hati mereka, di dalam diri mereka. Apa yang terjadi, Bapak, Ibu, Saudara-saudara? Ternyata pada waktu itu disebutkan bahwa orang yang percaya disiksa. Orang-orang yang percaya mengalami penganiayaan. Orang-orang yang percaya dibully. Para pengikut Kristus itu dibenci dan sebagainya dan sebagainya, dan menunjukkan sikap dan perbuatan yang tidak baik dan penolakan. Mereka diintimidasi dan sebagainya. Dung i dohononta ma angka amang dohot inang, mampu dope kita berdamai di tengah-tengah situasi yang seperti ini? Mampu dope kita menguasai hati kita, pikiran kita, dan berdamai? Atau sebaliknya, justru yang ada adalah kebencian, sama seperti yang dilakukan oleh orang-orang pihak-pihak yang tidak menyenangi, yang tidak menyukai daripada para pengikut Kristus pada waktu itu. Alani, Herman Bavinck perhea mandokkon, kedamaian Kristen itu bukanlah pasif atau vakum. Perdamaian dalam Kristen itu bukanlah berarti tanpa tantangan dan tanpa rintangan. Tapi kedamaian itu adalah hasil daripada rekonsiliasi dengan Allah dan persekutuan dengan Kristus. Karena itu, Paulus tadi berdoa mengatakan agar damai itu menyertai mereka setiap waktu dan dalam segala hal. Amang inang naposo bulung, Paulus tidak katakan agar damai itu hanya dalam kondisi yang baik-baik saja ketika kalian diterima, ketika kalian tidak dicaci maki, ketika kalian tidak dibenci, bukan. Tapi Paulus dengan jelas menegaskan bahwa dalam setiap waktu dan dalam segala hal. Itu disebutkan dari ayat 16. Alani, boha do di dalam setiap waktu, di dalam segala hal, kita mampu membawa damai yang daripada Kristus itu di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta. Mansai tabo amang dohot inang molo boi hita mardame dohot donganta. Mansai tabo molo boi donganta i gabe dongan amang dohot inang, kemudian kita bisa saling mendukung, kita bisa saling menopang, kita bisa saling menguatkan amang dohot inang, maka kemudian kita bisa mencapai apa yang diprogramkan, apa yang diusahakan, apa yang akan dikerjakan di dalam satu tahun ke depan. Nah, alai nangkin amang dohot inang, ba ndang boi be hita mulak tu pudi ate. Dung i marhite i gabe marsisolsolan ma. Ai memang alani ho do i ndang mardalan program i, na muse tong ndang i. I ma. Hape piga jom nai ate? 5 jom nai? Kira songon i ate. 5,5 jom nai, ndang i, 6.30 nuaeng. I do hubereng. Dung i saling menyalahkan, ndang i. Bereng hamu jo amang dohot inang. Nah, kita bisa mengevaluasi di dalamnya, kemudian kita bisa untuk melihat ke depan lagi. Tidak hanya sibuk untuk melakukan evaluasi di dalamnya, tetapi tidak melakukan action apa-apa. Tetapi sebaliknya, bagaimana kita boleh untuk berjuang untuk ke depan. Jala menarik, hea do hujaha, bagaimana ketika pohon alpukat, amang dohot inang, supaya dia bisa berbunga, ternyata dia harus dilukai. Aha do goarna na pelajaran biologi tahe? Dilukai stek do tahe, aha do goarna tahe? Daong? Apa inang? Okulasi ya. Dia harus dilukai, baru kemudian dia ditaruh lagi, kan begitu. Dibungkus lagi. Dung i sian i ma tubu angka bunga muse. Dung i tubu ma angka muse. Nah, boha do halak na porsea i bisa menghidupi yang seperti ini? Sehingga kita mau mengatakan bahwa damai sejahtera yang dari Kristus itu tidak akan pernah rusak, tidak akan pernah hilang dalam kehidupan kita oleh karena perilaku, oleh karena tindakan, oleh karena sikap daripada sesama kita dalam kehidupan kita. Tapi mari belajar dari pohon alpukat. Ketika justru dia semakin, ketika dia dilukai, maka kemudian dia menghasilkan bunganya. Jala sian bungana i do gabe adong parbuena i do tahe. Nah, dung i boi tanikmati. Baen hamu aja tahe. Alai unang gabe sengaja tong. Alai didok amang Sidauruk songon i, dung i sengaja tahe. Apalagi ma ala akhir tahun do, ndang i. Apala on ma na parpudi, asa hugotilhon do, asa hubaen jo sogo rohana. Ndang i tong, kan i nuaeng. Ba unang gabe unsur sengaja muse, ndang i. I do. Apalagi ala di akhir tahun, na toe ma. Lok jo isi, ndang pola jo husangko ibana, muse tong kan, gabe tubu persoalan na baru, unang taloas gabe masa angka na songon i. Tetapi kita mau mengatakan sama seperti jemaat yang ada di Tesalonika tadi, bagaimana di tengah-tengah ketika mereka menghadapi tantangan, ketika mereka dibully, ketika mereka diintimidasi, ketika mereka mengalami banyak hal, dilukai, dijelek-jelekkan dan sebagainya, tapi boleh tetap menghasilkan buah, bahkan menjadi sesuatu yang lebih baik, bahkan semakin banyak. Boha amang dohot inang naposo bulung? Hurang do tahe pangalaho na songon on? Boha do, muda tahe mempraktekkan on, boha do tutu? Songon alpukat i. Apalagi ma halak hita halak Batak ate. Sotung na muse tong, ndang i. Ai tor i do persoalanna. Sotung dicuba-cuba na muse tong kan. Anggo daong, awas tor inna. Nah, itu yang bisa kita lihat melalui apa yang disampaikan oleh Paulus kepada jemaat Tesalonika. Terlebih ketika kita akan memasuki tahun 2026, amang dohot inang. Boha do tahe amang dohot inang, dan naposo bulung, dalam tahun, menjalani tahun 2026. Boha, optimis do tahe hira-hira? Iya. Optimis? Optimis. Mauliate ma Tuhanta. Optimis do tahe jabu ni pandita fungsional? Songon na otik optimisna. I do ate. Optimis do ate laho menopang pos parmingguonta na dua, Lembang dohot Sumedang. Nanga songon na adong mulai mandok pesimis, na muse dia. Dia do na toho. Optimis do pesimis. Optimis. Mauliate ma. Optimis do amang dohot inang semangat ni donganta na adong di Indramayu marhite sesudah dilobi ke sana kemari untuk boi manuhor tano dohot kemudian laho pajongjonghon gereja. Amang dohot inang naposo bulung, optimis do ate? Ai luar biasa optimis. Laos optimis, optimis sude ate. Nah, mauliate ma. Jala i do kehidupanta amang dohot inang. Ketika dalam kehidupan kita, ketika kita sudah dipenuhi rasa optimis di dalamnya, maka kita akan menyebutkan bahwa itu adalah merupakan momen kesempatan tahun rahmat Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Ketika kita sudah mulai dari diri kita, amang dohot inang, dengan kita mampu berdamai dengan diri kita. Ketika hidup kita dipenuhi damai sejahtera, seperti yang disebutkan oleh Paulus tadi, maka kemudian akan memampukan kita untuk berpikir tenang, untuk berpikir optimis, dan kemudian hidup kita bisa produktif, amang dohot inang. I do ate? Amin. I ma. Molo optimis do hita, molo berpikir bahwa tahun 2026, tahun 2025 tinggal berapa jam lagi, maka kita menyebutkannya adalah tahun rahmat Tuhan na dipasahat Debata tu hita. Nang pe ndang taboto dope aha na naeng masa di tahun 2026. Alai mengajak kita untuk boleh optimis. Orang yang optimis di dalam hidupnya melihat kehidupannya tidak hanya dari satu sisi. Bahkan orang yang optimis dalam hidupnya akan melihat kesulitan itu pun, tantangan itu pun, dan masalah yang dialami dan dihadapi itu dilihat merupakan sebagai peluang dan kesempatan di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta. Amang dohot inang dohot naposo bulung, sudah siap dengan tantangan tahun 2026? Bah, songon na otik. Bah, songon na otik ate. Ai memang amang dohot inang, aut sugari jujur hita, ise ma disok hita mulai 1 Januari 2025 sampai dengan 31 Desember, adong na so mangadopi tantangan? Martudu ma jo. Yakin au ndang adong. Alai ternyata boi do tabolus, i do? Bah, alani dohonon ma, siap menghadapi tantangan tahun 2026? Ai nga gabe lam gogo suarana muse, dung nidok ate, mauliate ma. Nang pe holan otik dope. Ai so tung gabe dok hami, bah, adong pandita on gabe tu tantangan do diadophon muse, muse tong kan. Alai ndang boi amang dohot inang tapungkiri. Tidak ada yang bisa memungkirinya. Bah, boi do sipata tantangan itu di luar dari apa yang kita pikirkan. Boi do di luar dari apa yang kita duga. Boi do di luar dari apa yang kita prediksi amang dohot inang. Tetapi yang paling utama adalah bagaimana kita dengan secara optimis kemudian menyebutnya sebagai tahun rahmat Tuhan, bagaimana kehidupan kita bisa optimis dan akhirnya boi produktif amang dohot inang. Bereng hamu jo, molo halak naung muruk-muruk jala mura muruk-muruk. Adong do tehe na mura muruk-muruk dison? Ai na rangku pe, mauliate ma ate. Ai memang pos do roha disi. Ai do tabona, jadi dung dohononta ma, tabo do hape na marreformanda. Ai do amang ketua nangkin, huria na tahaholongi nangkin ate. Iya, reformanda. Marsihaholongan. Ya. Jadi molo adong 2026 ndang beres ma lapatanna, marsiantukan dope dohot marsisikutan, dipaingot ma i ate. Tor didok ma, reformanda dope ho manang ndang, tor inna tong kan i do. Molo reformanda mottonya tetap marsihaholongan, jala marsihaholongan i ma reformanda. Nah, i do na taida di bagasan kehidupan dohot ngolunta ketika diingatkan kita di tengah-tengah kehidupan kita, seperti yang disampaikan oleh Paulus dalam nats ini. Ketika disebutkan oleh Paulus, orang-orang yang merasakan kasih karunia dan penyertaan Tuhan akan memampukan hidupnya untuk mampu hidup berdamai. Pertama, dia mampu berdamai dengan Allah dalam hidupnya. Yang kedua, dia mampu berdamai dengan sesamanya. Dan yang ketiga adalah dia mampu berdamai dengan dirinya sendiri, amang dohot inang. Ingkon dimulai do perdamaian sian Debata, dung i sian dirinta sandiri, baru tu donganta jolma. Sulit do, maol do, ketika akhirnya menjadi salah satu itu tidak terwujud. Tapi justru harus ketiga-tiganya terwujud. Berdamai dengan Allah, berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan sesama di tonga-tonga kehidupan ngolunta. Asa marti gabe patuduhon keberadaan kita sebagai orang yang didongani asi ni roha ni Tuhanta nangkin, atau Tuhan, kasih karunia Tuhan menyertai kita. Orang yang dihinggapi oleh kasih karunia Tuhan di dalam hidupnya, merasakan kasih karunia Tuhan di dalam hidupnya, menyertai dalam hidupnya, maka kemudian dia akan berjuang menghadirkan damai kapan pun dan di mana pun itu dalam perjalanan kehidupan kita, amang dohot inang. Dia bisa merasakan kasih karunia daripada Tuhan itu dalam hidupnya. Dia bisa merasakan damai sejahtera itu yang dari Tuhan itu di dalam hidupnya. Maka kemudian bagaimana dia berusaha, bagaimana dia berjuang, bagaimana dia menghadirkan damai itu di mana pun dan kapan pun. Jala i do topikta mandok nangkin, amang dohot inang. Didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hita. Kasih karunia Tuhan menyertai kita. Adong na menarik, pandohan didongani. Boha do na didongani tahe, amang dohot inang? Begitu solhot didongani, rap, bersama, bukan yang jauh, i do didongani. Boha do hita mangkilalahon seperti orang yang didongani oleh Debata di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta. Karena ketika dengan demikianlah, maka kemudian bagaimana kita akhirnya bisa berdamai dengan semuanya di tonga-tonga ni ngolunta. Alani i, amang dohot inang, ndang boi be ala piga jom nai. So nangkin ndang i, bagaimana kita berdamai? Mungkin ketika awal Januari 2025, 1 Januari, kita membuat resolusi. Mungkin adong piga tahe. Mungkin adong mandokkon 10. Target ini, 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 ini. Alai sian 10, boi do dapot piga tahe? Boi dapot lima? Mungkin boi, ate. Ada mungkin yang bisa ualu, ate. Nah, alai, wah, jarang. Agak maol. Nah, adong do ra mungkin opat. Alai adong do mambaen ibana, ba 100 dibaen resolusina awalnya nandang i, nanggo sada pe. Iya, alana boha. Ala nga tor parjolo marpingkir antong, ai maol nai hape na rohana kan. Ai manang gabe dokkon, ai toe ma, sogot ma i. Dung i jumpang sogot, dung i sogot ma i. Dung i jumpang sogot nai muse. Sogot ma i, haduan ma i. Dung i sogot ma i, sogot ma i. Dung 365 ari boha tahe. Beh, ai ndang adong be na rohana. Taon on, habis nama. Nah, bagaimana kita dalam kehidupan kita tidak seperti itu, tapi justru memakai kesempatan kasih karunia itu dalam kehidupan kita, tidak kita sia-siakan, tetapi kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Apa pun posisi kita, jabatan kita, amang dohot inang, songon i nang di tonga-tonga ni ulaonta, amang dohot inang. Boha do hita boi tetap mempergunakan, memakai kasih karunia yang diberikan oleh Tuhan. Alani, unang paima sogot, unang paima haduan, tapi kerjakan apa yang bisa kita lakukan dan kerjakan. Jala i do hudok nangkin marhite database, amang dohot inang. Boha do laho memastikan angka ruas ni hurianta? Sadia do, hot dope di hita manang na dang? Jadi sahat tu nantoari, dok paritanta hami, ba tong do mardalan, hape tinggal 2 ari nai nama patangkashon. Boha do tutu, ala nga ternyata martaon-taon. Dung i tabo do sambutan diskusi nami, amang, disan ma hami, ninna nasida, oh i do. Nah, jala ternyata nga mangkobasi disan, ba na uli ma i, na denggan ma i. Alai nga mandok, molo gabe asing hurianta dung i, gabe hulean pangantusion. Ai molo adong na masa, dung i baen hamu ma jo, molo sanga pola dua huria ro, dung i saling mengklaim, saling ndang tabo. Apalagi ma nuaeng, nunga adong mura-mura viral ate. Dung i dokkon ma, ro do HKBP tu ruas nami muse, anggo i persoalan ma HKBP Reformanda muse, ndang i. Nah, dung i dok nasida, sian rohamuna do, i do amang, denggan. Tabo do hami, diskusi do hami, dung i mengkel-engkel do hami, ai ma pilihan na terbaik. Ba na uli, ni tangiangkon. Nah, jadi angka amang dohot inang, Apa yang bisa kita kerjakan? Apa yang bisa kita lakukan? Apa yang bisa kita perbuat? Sampai the last minute na pinasahat ni Debata tu hita di bagasan kehidupan dohot ngolunta, asa marhite i ma ketika kita dikatakan kasih karunia Tuhan menyertai kita, maka kita bagaimana boleh bersyukur dan kemudian menjadi bagian orang yang memberitakan pekerjaan Allah di dalam kehidupan kita. Orang yang merasakan, menikmati kasih karunia Tuhan di bagasan kehidupan dohot ngoluna, bukan membuat dia menjadi pasif dalam hidupnya, tetapi sebaliknya terus dan terus secara aktif, apakah itu bersama dengan keluarga, apakah itu di dalam pekerjaan kita, apakah itu di tengah-tengah lingkungan kita, apakah termasuk juga di dalamnya adalah di tengah-tengah parsaoranta, amang dohot inang. Ba molo boi nian, nangkin nunga didok. Ala ndang dohot iba di grup i, dang i. Molo pe suhi Abigail, sadia tahe anggotana di grup tahe? 45? 50? Piga? 25? 35. Molo Ruth? Sadia? Ai dia? Berapa? 30? Ah, 30. Molo dia tahe muse? Ai na Kamis? Adong mar 50? 30, 50, 30, 30. So tung adong na muruk da, gabe diorui. Bah, ai dohot do isi, basa gabe diorui na muse tong kan. Molo inahanna tahe, nga dia koordinator, adong sadia inang? 20. I do tahe. Ro nama i, tamba nama i, pos ma roha inahanna. I do. Jadi dohot, lapatanna amang dohot inang, ketika kita ada seperti itu, adong ma tong upaya grafik laho meningkatkan bukan hanya kuantitas tetapi juga kualitas. I do halak na memakai kasih karunia yang dianugerahkan Tuhan dengan baik di bagasanna. I do na tingkos, i do na sintong. Sehingga bagaimana ketika kasih karunia yang dianugerahkan Tuhan di tengah-tengah kehidupan dohot ngolunta, walaupun menghadapi tantangan, ayo. Nah, alani batangiangta. Ate, adong ma, martamba ma ate. Alai ndang na manangiangkon inahanna, ndang gabe manangiangkon aha ate. Batangiangta. Unang gabe tangiang asing-asing, tangiang ni inahanna maksudhu. Ingkon tangiang na sehat-sehat do ate. Di bagasan las ni roha dohot angka na asing. Songon i dohot ama ate. Boi tetap eksis, naposo bulung, remaja, dan kemudian banyak lagi yang lainnya, angka amang dohot inang, kategorialta. Semuanya, angka amang dohot inang, bereng hamu ma. Molo pe sai hugoari nangkin amang dohot inang. Sekian ma na hadir ganup minggu. Hape sekian jumlahna. Sekian ma na hadir, hape sekian ma jumlahna. Baen hamu jo amang dohot inang. Ketika kita membuat itu bukan sekedar mau angka-angka, tetapi mau menyatakan itulah realita. Sungkun-sungkunna, boha do hita laho bisa memacu itu. Boi mengajak angka amang dohot inang, mengajak angka ianakhonta, angka amang dohot inang, sehingga evaluasi tidak hanya sebatas evaluasi dung i holan ni akhir tahun ate. I do. Habis i masuk tahun yang baru, toe ma, amang pandita na somal-somal i ma, torinna muse ate. Unang pola na ribut-ribut, torinna muse do tong, baen hamu ma jo. Songon i ma, ai, aha do muse amang pandita, songon na tamba ulaon on na muse tong kan. Ini menjadi sebuah tantangan bagi kita. Bagaimana kita menghidupi bahwa sesulit apapun, seberat apapun, ketika kita melakukan program kita, pekerjaan kita, di tengah-tengah huriana, nang di tengah-tengah ni ulaon siganup ari, ingot hamu ma. Didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hita. Didok nangkin amang dohot inang. Dalam bahasa Batak itu lebih kental ketika didongani. Boha ma halak na didongani amang dohot inang? Yang dekat bersama dengan kita di bagasan kehidupan ngolunta. Tudos ma i tu pandonganion ni Debata. Dari 1 Januari sampai dengan 31 Desember ro di saat di bagasan tingki on. Adong dison na so didongani Tuhanta? Ndang adong ate? Sude do hita didongani Tuhanta ate? Amin. I ma, sude do hita didongani Tuhanta angka amang dohot inang. Dan bagaimana kita memakai kesempatan dan waktu itu juga di dalamnya amang dohot inang untuk boleh saling membangun, saling menopang dengan segala yang kurang. Mansai ringkot do evaluasi amang dohot inang. Boha tahe, ringkot do evaluasi tahe? I do. Ba, annon bodari adong ma on na mandok hata ate. I do tahe? Nah, unang pura-pura gabe mangodok-odok, manang gabe marmudum ate. Ai ma, manang gabe dokkon, toe ma, pandokkon i ma disi. Saya pikir ini menjadi tradisi yang baik juga, tradisi yang positif juga. Bagaimana kita bisa menyampaikan dengan arti mandok hata, kita bisa saling introspeksi diri. Tanggal 31 Desember ini juga, secara huria, ketika kita mendengarkan Bericht tadi, itu menjadi evaluasi diri, amang dohot inang. Bagaimana akhirnya supaya ndang gabe huria na stagnan, tetapi huria yang terus maju, berkembang, melejit, dan kemudian bersama-sama. Karena apa? Karena kita bisa bersama-sama, amang dohot inang, ate. Jala unang gabe dipake laho menyampaikan, melampiaskan sakit hati, ate. I do. Saleleng 364 ari lomo-lomom do mandok hata tu ahu. Inna muse, inna inanta i, ate. Anggo on sahali on, ai ingkon selesehononku do, tor inna muse do tong, ndang i. Nga isurati muse do tong, sada, dua, tolu, dia ma dosa ni amanta i, inna muse kan, opat, lima, onom, pitu. Anggo on sahali on ingkon habis do baenonku, inna muse do tong, baen hamu ma jo. Boi do masa rekonsiliasi songon i, tehe? Tidak bisa. Karena berangkat dari apa? Berangkat dari kebenaran dirinya. Sai halak dievaluasi, hape ibana ndang. I do. Jadi denggan do, amang dohot inang. Pahami pe, nga didokkon nangkin, pandita pe, parhalado, sintua, kita bersedia juga evaluasi. Ba hamu pe ruas ni huria rade ma dievaluasi, ate. Amin. Ba songon na ninget amin na, berarti ndang rade evaluasi ruas ni huria, ate. Ai memang tor tangkup do ibereng antong adong na hurang kan. Baen nga tu dia pandita nami, na muse tong, baen nga tu dia sintua nami, na ma do, na muse tong kan. Nah, amang dohot inang, kita tadi sudah menyaksikan dan kita sudah mendengar. Ate. Bah, harapan nami bahwa tahun depan dalam pelayanan kita harus lebih baik dari tahun ini, amang dohot inang. Siap? Songon na ninget do siap na, berarti ndang siap dope. Boha, rade do hita, amang dohot inang? I ma, molo rade, bah, puji Tuhan, dung i ringgas ma hita saluhutna, amang dohot inang. Karena itu, selamat menyongsong tahun baru. Ba, ria ma hita marsogot, marpungu muse di bagas joroon, amang dohot inang, laho manghamauliatehon denggan basa ni Debata di tonga-tonga ni ibadahta di bona taon. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Amin. Kita berdoa. Kami bersyukur berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan, karena secara gamblang dan jelas Engkau menyampaikan kepada kami, ketika kami bisa tiba di penghujung tahun ini, itu adalah karena penyertaan dan kasih setia Tuhan yang boleh kami rasakan, kami nikmati hingga di saat ini, ya Tuhan. Terima kasih, ya Tuhan. Engkau menyadarkan kami bahwa kami bisa tiba di akhir tahun ini bukan karena kekuatan, kemampuan, kehebatan kami, atau karena kesalehan kami, kebaikan kami. Tapi itu semua karena pekerjaan Tuhan di tengah-tengah hidup kami. Ajarilah kami, ya Tuhan, ketika tinggal beberapa jam lagi, kami akan mengakhiri tahun ini, menjadi momen bagi kami untuk mengevaluasi yang kurang, yang tidak baik, yang tidak benar di hadapan Tuhan, sehingga kami boleh membenahinya dan kami boleh memperbaikinya di tahun 2026 dengan kesungguhan, dengan komitmen yang teguh. Baik bagi anak-anak kami dalam studi mereka, dalam perkuliahan mereka, baik juga dalam kehidupan pekerjaan kami, usaha kami, Tuhan, dalam kehidupan berumah tangga, kehidupan berkeluarga, kehidupan berjemaat. Biarlah, ya Tuhan, kami boleh saling mengevaluasi dengan tujuan untuk memperbaiki, untuk menjadi lebih baik di hadapan Tuhan. Terima kasih, ya Tuhan, kami juga menyadari tidak luput dari kekurangan, kegagalan kami, ya Tuhan, di tahun 2025. Kami mohon ampun untuk semuanya. Ajarkan kami ketika kami tidak sungguh-sungguh untuk ke depan, boleh lebih sungguh-sungguh lagi, Tuhan. Boleh melakukan yang terbaik lagi. Terima kasih, Tuhan, kami juga berdoa bahwa jemaat-Mu yang boleh ada dan hadir, yang mengikuti live streaming juga, Tuhan yang memberkati. Bagi anak-anak jemaat-Mu juga atau yang pendatang yang boleh ada dan hadir bersama-sama dengan kami beribadah, ya Tuhan. Terima kasih. Ketika mereka akan kembali ke tempat tinggal mereka, ke pekerjaan mereka, Tuhanlah yang menemani dan menyertai, mengantarkan mereka sampai ke tujuan dengan penuh sukacita. Demikian jemaat-Mu juga yang berkunjung kepada keluarga dari jemaat HKBP Bandung Reformanda ini, ya Tuhan. Atau mungkin yang melakukan liburan bersama dengan keluarga. Tuhan juga yang menemani dan menyertai. Bahkan yang mengantarkan mereka tiba kembali di Bandung ini, dan boleh Tuhan persatukan kami dalam persekutuan kami di gereja-Mu yang kudus ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tapuji ma Tuhanta, marende hita huhut pasahathon peleanta. Dao dumenggan asi ni roham, dao humarga sian ngolungkon, sai pujionku ma Ho Tuhanku, dao ummarga asi ni roham. Holan parompuan. Ala goarmu ro do ahu tu Ho, herbang tanganku laho mamuji Ho, dao ummarga sian ngolungku, dao dumenggan asi ni roham. Ayat na mangihut, holan angka baoa. Dao dumenggan holong ni roham, dao ummarga sian ngolungkon, sai pujionku ma Ho Tuhanku, sandok ngolungku do mamuji Ho. Ayat 1 sude hita. Dao dumenggan asi ni roham, dao ummarga sian ngolungkon, sai pujionku ma Ho Tuhanku, dao ummarga asi ni roham. pujionku ma Ho Tuhanku, sandok ngolungku do mamuji Ho. Dao dumenggan asi ni roham, dao ummarga sian ngolungkon, sai pujionku ma Ho Tuhanku, dao ummarga asi ni roham. Di ujung ni taon 2025 on, nunga tabege hata ni Debata na paingothon hita, molo diloas hita tolhas tu ujung ni taon on, sasintongna holan ala ni asi ni roha ni Tuhanta. Marragam do na tabolus di sataon on, parsahiton manang hahipason, denggan ekonominta manang humurang, las rohanta manang marsak hita. Alai taida ma pandonganion dohot pangurupion ni Debata saleleng mandalani taon on. Alani tongtong ma hita joujou tu Debata, huhut laho hamu martangiang tu Tuhanta. Tapeop ma bagabaga ni Tuhan i, laho borhat mangalangkahon langkanta tu taon na imbaru 2026 na naeng ro on. Unang hita mabiar manang sumurut hita, alai hot ma hita marsigantung tu Debata. Ale Tuhan Debata, na pos situtu do rohangku, urupanmu ma ahu laho manguduti pardalanan ni ngolungku ganup ari. Bagabagam ma na sai huhaposi di ngolungku. Tahaposi ma, na sai satia mandongani jala mangaramoti hita di pardalanan ni ngolunta. Songon pangaramotion dohot pandonganionna saleleng mandalani taon 2025. Alani unang ganggu roham, Tuhanta i mandok, ai ida ma sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Haposan Ho Tuhan, Ho do holongmu, di las ni roha tingki arsak pe, asi ni rohami nang pambahenanmu, Ho Sipalua pangondingan pe. Haposan Ho Tuhan, haposan Ho Tuhan, ndang ra mansohot asi ni roha. Na saonari ingkon di ahu diparade, tung ala ni asim do i sude. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame jala hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaor ma damena tu tondim. Amen. Amen. Haposan Ho Tuhan, hot do holongmu, di las ni roha tiang di arsak pe. Asi ni rohami nang pambahenanmu, Ho Sipalua pangondinganku. Haposan Ho Tuhan, haposan Ho Tuhan, nang na marsohot asi ni roham, na saonari ringkot di ahu diparade, tung ala ni asing do i sude. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassion, they fail not. As thou hast been, thou forever